Zo, goedemorgen. We gaan de troon van God naderen. Hemelse Vader, dank u voor deze morgen. Dank u, Heer, voor uw aanwezigheid in ons midden. Wanneer 2 of meer tezamen zijn, u bent in ons midden, Heer. En uw aanwezigheid, die hebben we nodig. Dank u, Vader God, voor al de genade en de liefde die u aan ons gegeven hebt. Ook de mooie start vandaag, Heer. Een nieuwe dag. Vol met vrede en vreugde van u, Heer. Dat elk hart steeds gevuld mag zijn. Met uw vrede, met uw rust en uw vreugde, Heer. Heilige Geest, u bent welkom om te doen wat u van plan bent om te doen. U wil geschieden ook deze morgen in ons samen zijn, Heer. Dank u dat u spreekt tot elk hart, Heer. Openbaart aan ons, Heer, nieuwe dingen, nieuwe waarheden. Dank u dat we verder mogen stappen in de weg die u al voorbereid hebt voor ons, Heer. En dat we verder meer en meer zullen gelijken op u, Heer Jezus. In de naam van de machtige God, onze Heer, Heer Jezus Christus. We zijn gewassen in uw bloed, Heer. We zijn gereinigd. En we zijn uw kinderen. In Jezus' machtige naam. Halleluja. Amen. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari.
There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, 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 to break every chain. All sufficient sacrifice, so freely given, such a price, brought all redemption. Heaven's gates swing wide. There's an army. There's an army rising up. There's an army rising up. There's an army rising up to break every chain, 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 to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Break every chain, to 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 break every chain. We're no longer slaves, we're children of God. You split the sea so I could walk right through it. My fears are drowned in perfect love. You rescued me so I could stand and sing. I am a child of God. You split the sea. You split the sea so I could walk right through it. My fears are drowned in perfect love. You rescue me so I can stand and sing. I am a child of God. I am a child of God. You unravel me. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God.
been born again into your family. Your blood flows through my veins. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Oh, oh, You split the sea so I could walk right through it. My fears are drawn in perfect love. You rescued me so I could stand and sing. I am a child of God. You split the sea. You split the sea so I could walk right through it. My fears are drawn in perfect love. You rescue me and I can stand and sing. I am a child of God. You split the sea so I could walk right through it. My fears are drawn in perfect love. You rescue me and I can stand and sing. I am a child of God. I am a child of God. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Ketika ku hadapi kehidupan ini, jalan mana yang harus ku pilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya Kau Tuhan tempat jawabanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri, sebab Engkau Allah yang menggendongku. Tangan-Mu membelaiku, cinta-Mu memuaskanku.
tempat yang tinggi. Janjimu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cintamu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Ketika ku hadapi kehidupan ini, jalan mana yang harus ku pilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya Kau Tuhan tempat jawabanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri, sebab Engkau Allah yang menggendongku. Tangan-Mu membelaiku, cinta-Mu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janji-Mu seperti fajar pagi hari, yang tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Janji-Mu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Janji-Mu seperti fajar pagi hari, yang tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan tahu betapa dalam kasih-Mu. Dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Kembalikan bangsa kami kepadamu, Tuhan. Pulihkan, ampunilah bangsa kami, dan pulihkan kembali negeri kami. Bapa, pulihkan, Tuhan, pulihkan. Kembalikan bangsa kami kepadamu, Tuhan. Pulihkan,
negeri kami Bapa. Ampuni setiap kesalahan bangsa ini Tuhan. Kembalikan bangsa ini Tuhan kepadamu Tuhan. Kami lihat Tuhan, jika hari-hari ini Tuhan negeri kami sedang dilanda bencana Tuhan. Dan jika sekiranya Tuhan umat-Mu di atas bangsa ini sudah melukai Engkau Tuhan, dengan kesombongan, dengan egois kami Tuhan, kami mau minta ampunan-Mu Tuhan. Bapa, pulihkan bangsa kami dan pulihkan kembali negeri kami. Kami umat-Mu rendahkan diri, sujud dan berdoa, mencari wajah-Mu, berbalik dari jalan kami yang jahat. Oleh anugerah-Mu ampunilah. Oleh anugerah-Mu pulihkanlah Tuhan, pulihkan Bapa, pulihkan kembalikan bangsa kami kepadamu Tuhan, pulihkan, ampunilah bangsa kami dan pulihkan kembali negeri kami. Bapa, kami mau bawa jiwa-jiwa Tuhan di hadapan-Mu Tuhan. Jiwa-jiwa yang saat ini membutuhkan pemulihan Tuhan, yang saat ini mengalami luka-luka Tuhan di hati mereka Tuhan, di kehidupan mereka Tuhan. Dengan adanya apa yang mereka alami saat ini Tuhan, kami tahu Tuhan Engkau yang memberikan pemulihan Tuhan, Engkau yang menyembuhkan setiap luka di hati anak-anak-Mu Tuhan. Engkau Tuhan yang melembutkan hati mereka Tuhan. Dan dengan adanya apa yang saat ini mereka alami Tuhan, Engkau Tuhan yang mengisi Tuhan kekosongan di dalam kehidupan mereka Tuhan, dan membuat mereka merasakan aliran kasih-Mu Tuhan di dalam kehidupan mereka Tuhan. Dan Tuhan, Kau pulihkan satu persatu Tuhan, Kau sentuh satu persatu Tuhan jiwa-jiwa ini Tuhan. Dan mereka melihat betapa besar kasih-Mu Tuhan, betapa besar belas kasihan-Mu di dalam kehidupan mereka Tuhan. Dan mereka tidak berdiri sendiri Tuhan, mereka tidak melakukan semua sendiri Tuhan, tapi mereka menyadari dengan hadirnya Engkau di dalam kehidupan mereka Tuhan. Engkau yang memulihkan Tuhan, Engkau yang menyirami dan memupuk jati mereka Tuhan, dan membawa kembali ke pemulihan demi pemulihan di dalam kehidupan mereka Tuhan. Saat ini Tuhan,
hati-hati yang merasa tertinggal, merasa ditinggalkan, merasa sendirian Tuhan. Engkau yang menutupi mereka Tuhan, Engkau yang membungkus mereka Tuhan dengan kasih-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk pemulihan jiwa-jiwa di bangsa ini Tuhan. Untuk mereka boleh melihat betapa besar kasih-Mu dan betapa Engkau tidak pernah meninggalkan mereka sendirian Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dan pulihkan negeri kami. Dan pulihkan kembali negeri kami. Terima kasih. Halleluja. U bent een wonderbare God. Dank u, Heer. U bent een verhoorder van onze gebeden, Heer. U kent onze verlangen. U weet wat we wensen, Heer. En willen ook graag, Heer, dat u spreekt tot ons vandaag. Deze morgen, tot onze harten, tot ons leven, Heer. Dat er telkens een verandering in de goede richting mag gebeuren, Heer. Vader, in de naam van Jezus Christus, uw wil geschieden over elke persoon, Heer, die nu aan het luisteren is of die zal luisteren. In Jezus' machtige naam. Dank u voor uw salving over het woord, Heer. Dank u voor uw salving over pastor Leo, Heer, en Irene. In Jezus' machtige naam. Uw profetische salving, Heer, die bedekken ons. In Jezus' machtige naam. Halleluja. Amen. Leo, het is uw tijd. Oké. Ja. Ik hoop dat je me goed kan zien. Ja. Ik heb een onderwerp. Dat gaat eigenlijk over dat we geroepen zijn om Gods werk te doen. En meestal ga ik verteld worden. Ja, dus niet te snel, Leo. Oké. We zijn dus geroepen om Gods werk te doen. Kita semua dipanggil untuk melakukan pekerjaan Tuhan. Eigenlijk heeft God een plan Tuhan itu memiliki rencana voor elke persoon. untuk setiap dari kita. En dat plan gaat in werking Dan rencana itu tidak terbatas als iemand tot bekering is gekomen. hanya sampai pada seseorang itu bertobat. Dan kom je dus in het koninkrijk van God. Jadi ia akan masuk dalam sebuah kerajaan Tuhan En dan gaat God je inschakelen dan mengikatkan diri actief maken untuk diaktifkan, om uit te delen wat je hebt. untuk membagikan apa yang engkau miliki. En ik heb een tekst die ik wil beginnen te lezen uit Efeze 2 vers 10. Saya akan membaca sebuah ayat di dalam, Ik zal hem eerst voorlezen in het Nederlands. saya akan baca di dalam pertama dengan bahasa Belanda. Efeze 2 vers 10. Efesus 2 ayat yang ke-10. Want zijn maaksel zijn wij in Christus Jezus geschapen om goede werken te doen die God tevoren bereid heeft, opdat wij daarin zouden wandelen. Karena kita ini buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Ia mau supaya kita hidup di dalamnya. Oké. Er staat, wij zijn door God gemaakt. Jadi di sini dituliskan bahwa kita ini dibuat oleh Allah, diciptakan Allah. We worden klaargemaakt om goede werken te doen. Bahwa kita ini diciptakan sebetulnya siap untuk melakukan pekerjaan yang baik. Goede werken hebben altijd te maken met het koninkrijk van God. Pekerjaan yang baik ini selalu berhubungan dengan kerajaan Allah.
Als je praat in België over goede werken, Kalau kita bicara di Belgia tentang pekerjaan yang baik, of tegen katholieke mensen spreken over goede werken, 1, 2, 3 orang berbicara tentang pekerjaan yang baik, zeggen ze, ja, ik moet goede werken doen om behouden te worden. dia akan berkata, aku mau melakukan pekerjaan yang baik untuk mencapai sesuatu. Ik heb veel mensen tegengekomen, Dan dia bertemu dengan banyak orang. die zeiden tegen mij, oh ja, jij zal je hemel wel verdienen. Oh, saya bertemu dengan banyak orang yang bilang, ya kamu layak mendapatkan En surga. dan zei ik altijd, ik hoef mijn hemel niet te verdienen, die is al verdiend. Saya tidak perlu melakukannya karena saya sudah berhak mendapatkannya. Jezus heeft het voor ons betaald. Karena Yesus sudah melakukannya untuk kita. En door zijn straf, de straf die hij gedragen heeft, zijn wij vrij van de straf. Dengan penghukuman yang sudah dia tanggung, maka kita ini bebas dan layak mendapatkan apa yang baik. De mens wordt eigenlijk hersteld door God. Jadi manusia atau kita itu dipulihkan karena Tuhan. Jezus heeft een weg gemaakt. Dan Yesus sudah membuat jalannya. Dat wij opnieuw zullen zijn zoals Adam voor de zondeval. Supaya kita bisa menjadi seperti Adam yang waktu itu tanpa dosa. We moeten dus lichtdragers zijn. Jadi kita harus, kita sudah ada di tempat itu. De Bijbel spreekt over dat we zout moeten zijn. Bahwa di Alkitab pun sudah tertuliskan. In deze wereld. Bahwa kita ditempatkan di dunia ini. De Bijbel zegt we zijn gemaakt voor Gods werken te doen. Bahwa kita ini ditempatkan di dunia ini untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan baik yang dari Tuhan. Ja, en we moeten dus leren om te zien welke werken God van ons vraagt. Maka kita harus belajar untuk melihat pekerjaan baik yang mana atau yang Tuhan mau kita lakukan. In Romeinen 8 vers 14. Romeinen 8 vers 14. Oh, di dalam Roma 8 ayat yang ke-14. Er staat een hele bekende tekst. Ada ayat yang kita sudah sangat mengenal. Er staat, want allen die door de geest Gods geleid worden, zijn zonen Gods. Allen die door de geest van God geleid worden, zijn zonen van God. Ayat yang ke-14. Boleh diturunkan sedikit, Michael, ininya, teksnya. Ya, ayat yang ke-14. Oh, semua orang yang dipimpin Roh Allah adalah anak Allah. Zonen van God worden dus geleid door de Heilige Geest. Bahwa anak-anak Allah itu akan dipimpin secara langsung oleh Roh Allah sendiri. Met andere woorden, de Heilige Geest geeft aanwijzingen. Dengan kata lain, Roh Kudus akan memberikan petunjuk kepada kita. Wat je moet gaan doen. Apa yang harus kita lakukan? En de Bijbel zegt, het zijn de zonen van God. Bahwa Alkitab sudah menjelaskan, mengatakan bahwa kita semua ini adalah anak-anak Allah. De Bijbel maakt een verschil tussen kinderen van God en zonen. Tentu ada perbedaan antara anak-anak Allah dan je hebt kinderen van God. Dan putra-putranya. Dan putra-putranya, and sons, ya. Je hebt kinderen van God. Ya, kita adalah anak-anak Allah. Je hebt kinderen, je hebt zonen. Ada anak-anak Allah, ada putra-putra Allah. En je hebt vaders in de geest, vaders. Ada Allah Bapa dalam Roh Kudus. De Bijbel spreekt eigenlijk over verschillende niveaus van geestelijke volwassenheid. Oh, jadi di dalam Alkitab diperlihatkan dengan jelas adanya beberapa kedewasaan, beberapa tingkat kedewasaan. Zoals in het natuurlijke is een kind vaak emotioneel.
secara alamiah bahwa anak-anak itu masih emosional sekali. Een emotioneel christen, een jong christen, laat zich beïnvloeden door omstandigheden. Dan anak-anak rohani itu dipengaruhi sekali oleh keadaan sekelilingnya. Maar een zoon van God die gaat regeren boven de omstandigheden. Sedangkan anak-anak Allah itu bisa menguasai keadaan sekelilingnya, berdiri di atas keadaan sekelilingnya. En de Bijbel die daagt ons uit Dan Alkitab menantang kita om zonen van God te worden. untuk menjadi anak-anak Allah, Om door de Heilige Geest geleid te worden. karena roh Allah sendiri, roh Tuhan yang memimpin kita. Nu is het zo dat je niet altijd per se de Heilige Geest, de leiding van de Heilige Geest weet in situaties. Memang tidak secara merta kita selalu melihat dengan nyata bahwa Roh Kudus itu menyelamatkan kita dari sebuah situasi tertentu yang tidak enak. Ik heb jarenlang gewerkt in de maatschappij. Saya cukup lama bekerja di dalam lingkungan kemasyarakatan. En ik heb dingen gedaan die eigenlijk helemaal geen geestelijk werk waren. Yang sebetulnya tidak berhubungan sama sekali dengan dunia rohani. Het was gewoon landmeetkunde. Surveyor in het Engels. Tetapi pekerjaan saya adalah menyelidiki, survei. Het was opmetingen doen en van alle metingen doen. Ya, jadi mengukur, mencari angka-angka gitu, survei tentang angka-angka, ya mengukur. Maar tegelijkertijd wist ik dat God voor mijn werk had voorbereid voor mijn roeping. Tetapi saya melihat bahwa Tuhan mempersiapkan untuk panggilan saya. En in die tijd was er geen mogelijkheid om fulltime te gaan in het werk van de Heer. Waktu itu belum ada, tidak melihat sebuah kemungkinan untuk melakukan, nggak dengar jelas saya, maaf. Ik heb me vaak afgevraagd of ik dan mijn doel had gemist. Saya bertanya apakah saya Saya bertanya pada diri sendiri, apa saya ini enggak mission apa ya itu? Tujuan. Ya, mission tujuan saya. Ja, ik dacht dat ik het gemist had. Apakah saya kehilangan tujuan saya? Ja, dat ik niet in de wil van God was. Bahwa saya tidak berjalan dalam jalur yang Tuhan sudah tetapkan. Maar ik lees gelukkig teksten in de Bijbel. Tetapi puji Tuhan, saya membaca sebuah teks dalam Alkitab Waar ook gewone werken voor God waardevol zijn. bahwa pekerjaan yang biasa-biasa pun itu sangat berharga di mata Tuhan. Je bent in deze maatschappij net zo waardevol als iemand die staat te prediken op zondag. Bahwa pekerjaan kita di dalam dunia ini itu sama berharganya seperti seorang pembicara di depan mimbar. Voor God is iedereen heel belangrijk. Dan Tuhan melihat itu sangat penting. Want waar jij in de maatschappij werkt, kun jij je licht laten schijnen. Bahwa engkau berada di masyarakat, melakukan pekerjaanmu dan mengizinkan sinarmu bersinar. Waar jouw voorganger waarschijnlijk niet komt. Yang bahkan pendeta itu tidak bisa masuk ke dalam di posisi di mana kamu berada di masyarakat. Een tekst die mij altijd heel erg bemoedigd heeft, is Colossenzen 3 vers 17. Yang itu diteguhkan di dalam Colossenzen 3 vers 17 zegt, Kolose 3 ayat 17. en al wat gij doet met woord of werk, doet het alles in de naam des Heer Jezus, God de Vader, dankende door hem. Di situ dikatakan syukur kepada Allah dan segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan,
Lakukanlah semuanya itu dalam nama Tuhan Yesus, sambil mengucap syukur oleh Dia kepada Allah Bapa kita. Amin. Dus wat je ook mag doen, Jadi apapun yang kita lakukan overdag in je werksituatie, setiap hari di dalam situasi pekerjaan kita, doe het alles in de naam van Jezus. lakukanlah semua itu di dalam nama Tuhan Yesus. Doe het alsof je het voor Jezus doet. Lakukanlah semuanya itu seperti kita itu melakukannya untuk Tuhan. Ik heb jarenlang dus gewerkt in de landmeetkunde. Jadi saya lama bekerja di bagian apa ya Pak, tadi tidak dengar jelas saya. En ik was toen wel een beetje gefrustreerd. Dan itu sungguh sangat banyak tekanan. Ik dacht, ik ben geroepen om te prediken en ik loop hier gek ander werk te doen. Saya pikir saya bisa jadi pembicara, tetapi saya melakukan hal-hal yang lain yang ya merepotkan, tidak masuk akal. Maar de Bijbel zegt, Tetapi Alkitab berkata, alles wat je doet semua yang kamu lakukan met woord en werk, dalam pekerjaan apapun, doe het in de naam van Jezus. lakukan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Ik dacht, ik ga dit werk voor Jezus doen. Jadi saya pikir saya akan melakukan pekerjaan saya ini untuk Tuhan. Dus in de pauze begon ik het kantoor schoon te maken. Dan di dalam waktu istirahat saya di dalam kantor, Of ik begon de auto's schoon te maken. atau maupun saya ketika membersihkan mobil, mencuci mobil saya, Ik begon koffie te zetten voor mijn collega's. atau saya bikin kopi untuk teman-teman kerja saya. Ik begon hun te dienen. Saya melakukan pelayanan. Alsof ik het voor Jezus deed. Saya melakukannya untuk Tuhan. Dat maakt eigenlijk wel grote indruk bij hen. Itu membuat sesuatu yang mengesankan. Ik weet nog, toen ik in die firma kwam in het begin, Saya masih ingat ketika saya bekerja di perusahaan awal-awal, werd er nogal veel gevloekt. saya banyak mengutuk, sumpah serapah. Maar ik zei nooit iets. Oh, banyak yang ngomelin saya, tapi saya tidak berkata apapun. Na 3 maanden vloekte er niemand meer. Dan setelah 3 bulan, tidak ada lagi yang ngomel-ngomel, nyumpah-nyumpah ke saya. En als er iemand vloekte, dan zeiden ze, oh sorry maat. Oh, jadi bukan ditujukan kepada saya, tapi sekedar ngomong ngutuk, nyumpah gitu ya. Terus setelah En dan 3 zei ik al bulan, lachend, ja, ik heb niks gezegd. kalau mereka ngutuk, nyumpah gitu, terus oh maaf ya gitu. Tapi saya nggak ngomong apa-apa waktu mereka ngutuk gitu. Maar het feit dat ik een andere mentaliteit had, Dan mereka melihat bahwa saya memiliki karakter yang berbeda, mental yang berbeda. en ik begon hun te dienen, Dan saya mulai melakukan pelayanan. waren ze verbaasd, verwonderd. Dan bahwa itu mengejutkan. En ik heb invloed in die firma gehad. Bahwa saya itu memberikan pengaruh, ada pengaruh. Omdat ik voor die firma ook aan het bidden was. Dan bahwa saya juga ketika saya berdoa, Zodat die firma gezegend werd en veel winst maakte. supaya kantor atau perusahaan saya itu mendapat keuntungan yang banyak. En als onze baas een grote zaak gedaan had, Dan pemimpin saya melakukan sesuatu yang sangat besar, dan liet hij ons meedelen in dat geld. Dan begon hij geld uit te delen als een bonus. dan karena mendapatkan keuntungan yang besar, dia mulai membagikan keuntungan atau bonus kepada karyawannya. Het feit dat ik die firma ging zegenen, Dan bahwa saya berdoa untuk memberkati perusahaan saya,
begon die firma mij te zegenen. Maka perusahaan saya pun menjadi diberkati juga. Dus de boodschap is eigenlijk Colossenzen 3 vers 23. Jadi pesan yang ada di dalam Kolose 3 ayat 23. Wat gij ook doet, verricht uw werk van harte als voor de Heer en niet voor mensen. Bahwa apapun juga yang kamu lakukan, lakukan dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Doe het voor de Heer als voor de Heer, maar niet voor mensen. Lakukan semua itu untuk Tuhan, bukan untuk menyenangkan manusia. Zo kunnen we allemaal een prediker zijn in onze eigen situatie. Maka kita itu sebetulnya sudah jadi pembicara atau pengkhotbah dalam setiap situasi keadaan kita dimanapun kita berada. Ze zeggen wel eens, de sterkste prediking is de prediking zonder woorden. Dikatakan orang bahwa pengkhotbah yang jos gitu adalah pengkhotbah yang tanpa kata-kata. Dus je bent niet minder als je in de maatschappij werkt. Jadi kamu itu bukan sesuatu yang kurang berharga kalau bekerja di masyarakat. Ieder van ons kan een goed werk doen, Asal kita melakukan perbuatan yang baik, waardoor God wordt verheerlijkt. maka kita memuliakan nama Tuhan. Als je goede werken gaat doen met God, Kalau kita melakukan pekerjaan baik ini bersama dengan Tuhan, gaat God je ook te hulp komen. maka Tuhan itu menyertai dan menolong kita juga. Ik heb een tekst in 2 Korinthe 9 vers 8. Saya ada firman di dalam 2 Korintus 2 Korinthe 9 vers 8. 2 Korintus 9 ayat yang ke-8. Daar staat het volgende. En God is bij machte alle genade in u overvloedig te schenken, opdat gij in alle opzichten, te alle tijden, van alles genoegzaam voorzien, in alle goed werk overvloedig mocht zijn. Di situ tertulis, dan Allah sanggup melimpahkan segala kasih karunia kepada kamu, supaya kamu senantiasa berkecukupan di dalam segala sesuatu, dan malah berkelebihan di dalam berbagai kebajikan. God gaat je genade geven. Tuhan sudah memberikan kemurahan, Dat betekent hij gaat je kracht geven yang berarti bahwa Tuhan memberikan kekuatan om de dingen te kunnen doen die naar je toe komen. untuk melakukan semuanya apa yang kita bisa lakukan. Soms heb je kracht nodig. Memang kita kadang-kala memerlukan kekuatan. Soms heb je bekwaamheid nodig, inzicht. Kadang-kadang kita memerlukan kemampuan. En de Bijbel zegt, God schenkt dat overvloedig aan je. Dan di Alkitab tertulis bahwa Tuhan akan memberikan semuanya itu dengan berlimpah-limpah. Zodat je in elk opzicht, te alle tijden, in alles genoegzaam bent voorzien. Dan di situ tertulis bahwa semua itu sudah cukup tersedia, sudah disediakan dengan melimpah. Dus eigenlijk is de boodschap, zoek eerst het koninkrijk van God. Bahwa pertama kita harus mencari kerajaan Tuhan. En al het andere wat je nodig hebt, zal je geschonken worden. Dan apapun yang kita perlukan, itu akan diberikan kepada kita. Ja, halleluja. Haleluya. We worden uitgedaagd door God om zijn werk te doen. Bahwa kita ditaruh untuk melakukan pekerjaan. En hij geeft ook de kracht om het te kunnen doen. Dan bahwa Tuhan juga memberikan kekuatan, kemampuan untuk melakukannya. Ik vermag alle dingen in hem die mij kracht geeft. Saya melakukan semuanya dengan kekuatan yang Tuhan berikan. De Bijbel zegt, ik vermag alle dingen. Paulus zegt, ik vermag alle dingen in hem die mij kracht geeft. Dat is Filippenzen 4, vers 11, 12 en 13. Itu ada tertulis dalam firman Tuhan.
Filippenzen 4, vers 11, 12 en 13. Pasal 4 ayat yang ke-13. Daar zegt Paulus, niet dat ik dit zeg als zou ik gebrek lijden, want ik heb geleerd met de omstandigheden waarin ik verkeer genoegen te nemen. Want ik weet wat armoede is, ik weet wat overvloed is. In elk opzicht en in alle dingen ben ik ingewijd, zowel als in verzadigd worden, als in honger lijden, zowel in overvloed als in gebrek. En dan zegt hij, ik ben in staat om met al die dingen te kunnen verdragen. Ik vermag alle dingen in hem die mij kracht geeft. Ya. Filipi 4 ayat yang ke-11. Dari yang ke-11, kukatakan ini bukanlah karena kekurangan, sebab aku telah belajar mencukupkan diri dalam segala keadaan. Aku tahu apa itu kekurangan, dan aku tahu apa itu kelimpahan. Dalam segala hal dan dalam segala perkara, tidak ada sesuatu yang merupakan rahasia bagiku, baik dalam hal kenyang maupun dalam hal kelaparan, baik dalam hal kelimpahan maupun dalam hal kekurangan. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Yes. Halleluja. Dat is een heel gedeelte. Hè? Iya, bahwa kita itu Maar eigenlijk zegt Paulus dat hij geleerd heeft om dingen te verdragen. bahwa Paulus berkata dia belajar untuk menanggungnya, menanggung, Hij heeft de kracht om het te incasseren. dan bahwa ada kekuatan yang dia harus berikan. Zo geeft God ons de kracht Bahwa Tuhan memberikan kita kekuatan om het vol te houden. untuk dengan tekun menanggungnya. We gaan het niet in eigen kracht doen, Kita tidak melakukannya dengan kekuatan kita sendiri. want dan zal het ons niet lukken. Karena itu kita tidak mampu dengan kekuatan kita sendiri. Nu, als je goede werken gaat doen, Nah, kalau kita melakukan hal yang baik, ga je werken doen waardoor God zichtbaar wordt op deze wereld. yaitu supaya kita melakukan itu supaya dunia itu melihat bahwa Tuhan itu ada. En de Bijbel zegt dat we altijd moeten zorgen, dat we moeten rekening mee houden dat we tegenstand krijgen. Dan kita juga harus memperhitungkan bahwa kita akan menghadapi perlawanan. De Bijbel zegt, allen die godvruchtig willen leven, zullen vervolgd worden. Bahwa Alkitab mengatakan bahwa semua yang kita lakukan akan ada ya upahnya. Als je dingen voor God doet, Kalau kita melakukan sesuatu untuk Tuhan, heeft dat een invloed in deze wereld. kita melakukannya apa yang baik untuk dunia ini, di dunia ini, En de duivel is daar niet blij mee. maka setan, iblis pun tidak Hij senang. zal je altijd proberen te stoppen. Maka si iblis akan berusaha untuk menghentikan semua perbuatan kita. We moeten rekenen dat we tegenstand kunnen krijgen. Jadi kita mesti perhitungkan bahwa kita akan mendapatkan perlawanan. Er zijn christenen die zeggen, oh, de duivel heeft niks meer te vertellen. Ada orang Kristen yang bilang, aku nggak mau ngomongin tentang si iblis deh. Hij is overwonnen door Jezus. Semuanya sudah dikalahkan oleh Tuhan Yesus kok. En inderdaad, Jezus heeft hem overwonnen. Dan ya memang Tuhan itu sudah mengalahkan semua musuh, semua iblis. Maar hij is nog niet uitgeschakeld. Tapi iblis itu belum di-off-kan semua pekerjaannya. Hij kon Jezus niet overwinnen. Bahwa Yesus itu sudah memenangkan semuanya. Jezus heeft hem overwonnen. Tuhan sudah memenang. En Jezus zegt, als ze de meester vervolgd hebben, zullen ze ook de volgelingen vervolgen. Kalau pemimpinnya aja dikejar-kejar, maka pengikutnya juga pasti akan dikejar-kejar. We zijn niet meer dan de meester. Nah, kita ini bukanlah pemimpin. Als Jezus tegenstand heeft gehad van de duivel, Nah, kalau Yesus aja mendapatkan perlawanan dari
zullen ook wij tegenstand krijgen van de duivel. Maka kita juga akan mendapatkan perlawanan dari si jelek, si iblis. Als we daar leren rekening mee te houden, Kalau kita belajar untuk memperhitungkan hal-hal itu, dan komen we niet in teleurstelling. maka kita tidak akan masuk dalam sebuah situasi kecewa. Romeinen 8 zegt, vers 35 tot 39, Romeinen 8. Di dalam Roma 8 dituliskan, Het is een belangrijk gedeelte. Wie zal ons scheiden van de liefde van Christus? Wie zal ons scheiden van de liefde van Christus? Romeinen 8, vers 35 tot 39. Dan noemt Paulus een heel aantal dingen op. Dan zegt hij, wie zal ons scheiden van de liefde van Christus? Paulus berkata bahwa siapa yang dapat memisahkan kita dari Kristus, kasih Kristus. En dan zegt hij, verdrukking of benauwdheid, Dan selanjutnya dia berkata, penindasan atau kesesakan, vervolging of honger, penganiayaan atau kelaparan, naaktheid of gevaar. ketelanjangan atau bahaya, Ja, met het gevaar van het zwaard. atau pedang. Jezus zegt tegen de discipelen, Satan heeft begeerd u lieden te ziften als de tarwe, maar ik heb voor u gebeden. Tuhan Yesus berkata kepada murid-muridnya, walaupun engkau ada dalam bahaya maut, tetapi Tuhan itu berdoa untuk kita. Wij zijn dus geroepen om goede werken te doen. Jadi kita ini dipanggil untuk melakukan hal-hal yang baik, We moeten rekening houden dat we een tegenstander hebben. tetapi kita juga harus mengerti, memperhitungkan bahwa kita akan mendapatkan perlawanan nantinya. Maar dat God ons kracht geeft in alle omstandigheden om te overwinnen. Tetapi ingatlah bahwa Tuhan itu memberikan kita kekuatan untuk bisa mengatasi semua situasi yang ada di sekitar kita. En dan staat er in vers 38 van Romeinen 8. Ada tertulis dalam Roma 8 tadi, Want ik ben verzekerd dat nog dood, nog leven, nog engelen, nog machten, nog heden, nog toekomst, nog krachten, nog hoogten, nog diepten, nog enig ander schepsel ons zal kunnen scheiden van de liefde Gods, welke is in onze Heer Jezus Christus. jadi dalam segala situasi keadaan apapun, penganiayaan, kelaparan, ketelanjangan, bahaya, dan lain-lain itu kita menghadapi, tetapi kasih Tuhan itu tetap ada atas kita. Halleluja. Ondanks alle situaties die we tegenkomen, Jadi apapun situasinya juga yang kita harus hadapi, en waar we tegenstand krijgen, bahwa kita juga menghadapi perlawanan, wat er ook gebeurt, apapun yang terjadi. niets kan ons scheiden van de liefde van God. Tidak ada yang memisahkan kita dari kasih Tuhan. Met de hulp van God Dengan pertolongan dari Tuhan, kunnen we alle problemen overwinnen. maka kita menyelesaikan, memenangkan semua persoalan kita. En kunnen we trouwe knechten zijn van God. Kita adalah hamba Tuhan yang sangat dipercaya dan setia kepada Tuhan. Amen. Haleluya, amin. Ik denk dat dit een duidelijke boodschap is voor ons allemaal. Saya rasa ini pesan yang sangat jelas untuk kita semuanya, Dat God ons garandeert dat we kunnen overwinnen met hem. bahwa Tuhan itu menjamin kita bahwa kita akan selalu berkemenangan. Dat we nog niets ons zal scheiden van de liefde van God. Dan bahwa tidak ada apapun juga yang memisahkan kita itu dari kasih Tuhan. En dat we trouw zullen zijn in de werken van God. Dan kita bisa dengan tekun setia dalam pekerjaan Tuhan. Die hij van tevoren voor ons bereid heeft. Yang Tuhan sudah siapkan semuanya untuk kita. Zodat we daarin gaan wandelen. Bahwa bersama Tuhan kita akan berjalan. Amen. Haleluya, amin. God zegen jullie. Tuhan memberkati semuanya kita. Dank u, Leo, voor deze wijze en klare woorden. En
We danken vooral onze Heer voor zijn genade die zo overvloedig is. Amen. Om alles te kunnen doen wat wij zouden moeten doen. Ja, Want vele mensen denken, goede werken is geestelijke werken. Maar inderdaad zijn er zoveel werken die je kan doen alsof je het voor de Heer zou doen. en dat is het. Dat is mijn boodschap. Dat is de kern, inderdaad. Dank u voor de verfrissende woorden. Dankjewel. We bidden voor pastor Leo en Irene, voor goede gezondheid, goede kracht, veel moed en veel vreugde en vrede in hun leven, Heer. Dat ze nog in de jaren die nog zullen toekomen, in goede gezondheid mogen verkeren en nieuwe visies, nieuwe kracht zullen hebben om alles te doorstaan. Dank u voor alle voorzieningen in hun leven, Heer, dat ze niks tekort hebben. Want u, Heer Jezus, u bent onze goede herder, die ons leven en leven in overvloed gegeven heeft. Dank u In wel. alle omstandigheden, in alle momenten. Amen. We bidden, Heer, ook voor een ieder die hier aan het luisteren zijn. Dank u voor uw zegen over ons leven, uw kracht en uw bescherming, ook vooral in deze rare tijden, Heer, die soms moeilijk zijn voor een ieder. We prijzen en danken u, Heer, dat we als uw kinderen, als uw zonen en dochters, steeds meer dan overwinnaar kunnen zijn, ondanks Dank u wel. alle omstandigheden. Amen. Jezus' machtige naam. We zijn Amen. bekrachtigd en sterk in Christus. Halleluja. Amen. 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 Dankjewel hoor. God zegen jullie allemaal. Dankjewel voor je gebed voor ons. Amen. Graag gedaan. Amen. Amen. Dankjewel. God zegen jullie. Zijn er vragen? Terwijl pastor Leo hier is. Ja. Wacht, zie je goed? Ja. Ah ja, voilà. Moment, ja. Oh, dat is goed. Hallo, hallo? Dat is super. Ja. Hallo. Dat is goed. Echt waar. Het heeft me echt bemoedigd. Want dat was eigenlijk een beetje... Oh, ik ben al jaren niet mee... Oh, het is al lang geleden dat ik nog op de Zoom van hoe komen ze, hè. Maar het feit dat we jullie weer eens zien, Irene en Leo, dat doet me wel deugd. Echt waar. Het was eigenlijk een goed woord ook. Het was echt een woord dat ik nodig had. Zeg, en nog iets, hè, Irene, ik wil dat ook nog proberen zeggen. Van de weken, ik had ook al jaren geen contact met Rosette. Maar ze heeft een keer gebeld van de week. Ja. Ze was in Brugge. En als ik over Rosette hoor, dan denk ik wel aan Junder. Dat is soms raar, hè, maar dat is zo. Ja, maar dat is zo. Omdat ik ook weet dat je dat toch dikwijls voor jou vertaald heeft en al. En ik moet zeggen, dat doet me wel deugd. Ja. Om zo op die manier elkaar dan een keer weer te horen en te zien. Maar het was een super woord. Ja, Het heeft me bemoedigd. Ja, echt waar. dankjewel. Goed. Amen. Oké. Wees gezegend. Ja, dank u. Amen. Was een goed Amen. woord. Dank u wel. Dank u wel. Ja, het is waar. Leo en Irene, mag ik iets vragen? Ja. Gisteren was de verjaardag van Michael. Ja. En binnenkort, deze week eigenlijk, is de streefdatum van de bevalling van Margentia. Ja. Kunnen jullie voor hen bidden? Ja. Maar dat ga ik ook doen, hè. Ja. Dat doe ik ook, hoor. Dat mag. Dat is goed. Ja, dat is zeker. Ja. Oh, ik zie er naar uit. Amen. We bidden voor je, want het is voor jou een hele grote gebeurtenis. Amen. Vader, dank u voor hun leven. Dank Ja. u wel dat u Ja. kracht geeft. Ja, Dank u wel dat het een voorspoedige bevalling zal zijn. Heer, dat u in alles uw hand over haar zet en dat ze niets te vrezen heeft dat ze een gezonde
jongen ter wereld zal brengen. Ik dank u voor de geweldige vreugde die het zal geven. Amen. Het zal een jongen zijn die heel veel blijdschap zal brengen, vooral in Hortensia's leven. Dat u haar sterkt daardoor. Dat u Michael ook zegent, vooral met zijn verjaardag, dit nieuwe levensjaar, een nieuw seizoen voor hun beiden. Dat u hen leidt door uw geest, dat ze machtig en sterk zullen zijn in alle dingen. Vader, we zegenen hen, we leggen uw kracht op hen en we verklaren uw tegenwoordigheid op hun leven. In de naam van Jezus. U bent bij machten om nog veel meer te doen dan dat wij bidden of beseffen. Amen. Door de kracht van uw naam. In de naam van Jezus. Amen. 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 Amen.